Yfirvöld í Bandaríkjunum óttast árásir við innsetningarathöfn Joe Bidens á miðvikudag og ætla að rannsaka bakgrunn allra þjóðvarliða sem standa vaktina í Washington. 3000 bóluefnaskammta frá Pfizer komu til landsins í dag. Hertar aðgerðir við landamæri gef ekki tilefni til tilslakana innanlands að mati sóttvarnalæknis. Símasamband í Skötufirði var slitrótt þegar banaslys varð þar á laugardag. Samband á að vera tryggt í öllu Ísafjarðardjúpi eftir að nýr sendir verður settur upp í sumar. Fjármálaráðherra segir að ríkið eigi ekki að standa í bankarekstri eða vera leiðandi í þeim efnum. Stjórnarandstaðan segir óvissuna allt og mikla núna og spyr hvort asinn sé vegna þingkosninga í haust. Gott kvöld, þessi fréttatími styttri en venjulega vegna beinnar útsendingar frá leik Íslands og Marokkó á HM Karla í handbolta. Og við ætlum að fara vestur til Bandaríkjanna, það mikill viðbúnaður fyrir í Washington fyrir innsetningar athöfn Joe Bidens á miðvikudaginn. Yfirvöld hafa áhyggjur af þeim að því að einhver þeirra 25.000 þjóðvarliða sem sinna öryggisgæslu á miðvikudaginn sé hugsanlega skipulegi árás á Biden eða aðra viðstadda. Taugar eru þandar í bandarísku höfuborginni þar sem stöðva varð æfingu á innsetningu Bidens fyrir í dag vegna yfirvofandi ógnar. Ingólfur Bjarni Sigfússon í Washington, hvað var það sem að gerðist í dag? Ég þetta reyndist vera eldur í litlu hverfi eða þar sem að heimilislausir hafa komið sér fyrir ekki langt hérna eins ótrúlegt kann að virðast í miðborg Washington. Þar kveiknaði einhver rusli, úrfarast mikill reykur, þingi var rýmt, þyrlur fór á loft og mikil sveit slökkviliðs mætt á staðinn og slökkti þessu á einhver stundu. En þetta segir kannski sínasögum hversu stressaðir menn eru hér og hræddir að vera teknir í bólinu. Þessi gríðarlega öryggisgæsla sem hér er. Múrar, víggirðingar, gaddavír og náttúrulega þungvopnaðir menn segir eiginlega okkur allt að svona meðalvitlisingur kemist illa alla leið til þess að gera úrskunda þannig að óttin kannski fyrst og fremst á að ef eitthvað gerist þá því að það verkefni eða verk innan búðarmanna og þess vegna verið að skoða hvað þessir 25.000 þjóðvarliðar já, hvort að einhver þeirra gæti verið í hópi öfgamanna. En ástandið hérna í bænum annars afar sérkennilegt. Við Ragnar Santos erum hér eiginlega á krossgötum tveggja breiðgatna vegna þess að við erum á næst innsta öryggisvæði en þá fyrir aftan okkur meira víggirt og hér bókstaflega engin á ferð. Hér væri venjulega á þessum tíma umferðarteppa en hér engan að sjá og mér sé rétt á þann þá gengum við hérna upp 18. breiðstæði eftir miðri götunni og það var bókstaflega engin á ferðinni. Nokkrir heimilislausir, stundum lögreglubílar eða bílar leyniþjónustu en aðra hér ekki að finna. Þetta borg í Herkví. Og það eru rétt tæpir tveir sólarhringar þangað til að Biden tekur við. Takk fyrir það, Ingólfur Bjarni. Við heyrum meira í þér í fréttum okkar klukkan 10. Samgönguráðherra segir stórt verkefni að bæta fjarskiptasamband á þjóðvegum landsins. Mælingar sína að sambandi í Skötufirði var slitrótt þegar að banaslys varð þar á laugardag. Kona á 30-saldri lést eftir að fjölskylda hennar lenti í slysi í Skötufirði á laugardag. Fyrstu vegfarendur sem komu að slysinu þurftu að aka áfram til þess að komast í símasamband. Samkvæmt neyðarlínunni á samband alla jafna að vera við slysstað, en mælingar póst- og fjarskiptastofnunar sína að það var slitrótt þegar slysið varð. Hægt var að ná sambandi aðeins 100 metrum frá. Þetta sjaldgæft að sögn neyðarlínunnar. Unnið hefur verið að því að bæta fjarskiptatengingu í djúpunni síðustu ár. Í fyrra var 3 sendum bætt við í Ísafjarðardjúpi. Þá hefur 4 milljónum verið ráðstafað úr fjarskiptasjóði til þess að setja upp nýjan sendi í Skötufirði næsta sumar. Samgönguráðherra segir þó mögulegt að það gerist fyrr. Neyðarlínan sem að vinnur að þessu fyrir okkar hönd í samstarfi oft við fjarskiptasjóð hafði fyrirhugað fyrir nokkru að fara í næstu viku og kanna aðstæður og ef að þeir velja síðan þann stað þá gæti verktæki tekið til við það og framkvæmt eftir því hvernig veður og aðrar aðstæður leifa. Með því ætti farsímasamband að vera tryggt á þjóðveginum í djúpinu.
Víða land eru þó enn gloppur. Þetta verkefni sem hvergi búið og áskorun miklu víðar land. Við auðvitað byrjum á þessum aðalvegum og fjölfarnari vegum. En verkefni mjög stórt, Ísland stórt og það erfitt að koma fjarskiptum fyrir núna. En sem betur fyrir af að tækniframfarir auðvitað hjálpað okkur í því. Færið á laugardag var með versta móti og hálka svo mikil að það tók sjúkrabíla klukkustund að keyra 80 km að slistað. Á laugardögum á vegurinn í djúpi að vera opin frá 11 til 19. Eingöngu hálkuvarð í kröppum beygjum en ekki á beinum vegköflum. Samkvæmt þeim upplýsingu sem við höfum frá vegagerðinni að þá voru menn með svona að fylgjast náið með og það bara þannig á þessum tíma á Íslandi, þá geta aðstæður breyst mjög skyndilega og gerðu það. Sóttvarnarlæknir segir að fólk hafi lent í nokkrum vandræðum við landamæri annarra ríkja þó svo að framvísi vottorðum þess efnis að það sé laust við COVID-19. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hafði í gær afskipti af fólki vegna brota á sóttvarnalögum. Á staðnum voru á 50 gesta samankomnir til að horfa á íþróttaviðburði í sjónvarpi. Fjarlægð á milli borða var ekki nægileg, óskýr mörk voru á milli hólfa á staðnum og fáir spritbrúsar sjáanlegir. Þá gerir lögregla athugasemd við grímuleysi gesta. Fjórir greindust innanlands í gær, tveir voru í sóttkví. Munfæri sýni eru tekin helgar og í gær voru þau rétt rúmlega 500. Sex greindust við landamærin, þar af tveir með virt smit. 43 hafa greinst með breska afbrigði hér á landi en engin með svokallað Brasilíu afbrigði. Ekki liggur fyrir hvaða áhrif það hefur á afhendingu bóluefnis hinga til lands að Pfizer hafi þurft að draga úr framleiðsluhraða bóluefnisins en búist við uppfærðri afhendingaráætlun frá þeim á næstu dögum. Á fundi almannavarna í morgun var fólki ráðið frá því að ferðast á milli landa nema brýna nauðsyn bæri til. Og við erum því miður að heyra mjög marga sem að lenda í vandræðum á landamærum víða, jafnvel þó sem vottorð og þannig að ég held að fólk þurfi að forðast það eins mikið eins og hægt 3000 skammtar af bóluefni bárust frá Pfizer í morgun. Þeir eru ætlaðir eldra fólki sem verða bólusettir á næstu dögum. Nú þurfa allir að fara í tvöfalda skimun á landamærunum, en sóttvarnalæknir segir það ekki gefa tilefni til að slaka á aðgerðum innanlands. Ég tel ekki að það sé neins sérstök ástæða nú akkurat núna að fara að slaka eitthvað frekar á innanlands. Það er ekki eins og komin vika síðan að við slökuðum á og núna síðast. Fjármálaráðherra segir að ríkið eigi ekki að standa í bankarekstri eða vera leiðandi í bankarekstri hér á landi. Fallið verði frá áformunum að selja eignarhluta ríkisins í Íslandsbanka eða þeim frestað ef ekki fæst viðunandi verð fyrir hann. Stjórnarandstaðan gagnrýnir tímasetninguna og segir óvissu allt of mikla á tímum heimsfaraldurs. Fundir hófust á nýja á Alþingi í dagalokknu jólahlí og viðbúið að annars að verð mánuði séu framöndan á Alþingi vegna þingkosninga sem hafa verið boðaðar í lok september. Stóra málið á þingfundi dagsins í dag og rætt hefur verið síðan rétt fyrir klukkan 4 munnleg skýrsla fjármálaráðherra sölu á fjórðungshlut ríkisins í Íslandsbanka. Ríkið á ekki að standa í bankarekstri. Ríkið á ekki að vera leiðandi í bankarekstri á Íslandi. Ríkið á ekki að ráða yfir tveimur af þremur kerfislega mikilvægum bönkum. Íslenska ríkið með langstærsta eignarhlut allra ríkja í Evrópu þótt víða væri leitað í sínum fjármálakerfum. Þetta eru einföldu rökin. Þannig sé ágreiningurinn hugmyndafræðilegur. Fjármálaráðherra segir að ef ekki fáist ásættanlegt verð fyrir þennan hlut, þá verði áformunum frestað eða fallið frá þeim. Þeir þingmenn sem gagnrýna söluna hvað mest segja tímasetninguna ekki rétta og að of mikil óvissa sé í kortunum nú á tímum heimsfaraldurs. Nú hættan sú að Íslandsbanki verði einkavæddur án þess að menn sjái til lands með það hvernig fjármálakerfi við viljum byggja upp hér á Íslandi og hvernig menn vilji nýta það einstaka tækifæri sem að í þessari stöðu felst. Oddný G. Harðardóttir, þingflokksformaður Samfylkingarinnar og fyrrverandi fjármálaráðherra sagði að rökin fyrir mikilvægi sölunar nú væru ekki skýr, ekki lagi fyrir af hverju lagi á að selja núna og spurði hvort allur asinn væri til þess að hafa selt eða hafið söluferli hans fyrir kosningar í haust. 100.000 færri bílar keyrðu Vaðlaheiðar göng á nýliðinu áriðin árið 2019. Áætlað að tekjur dragist saman 20% milli ára.
Heildarumferðin um Vaðlaheiðargöng árið 2020 var 414.000 ökutæki. Þetta eru 100.000 færri bílar en fóru göngin árið 2019 og umferðin því minnkaði tæp 20% milli ára. Þetta náttúrulega fyrst og fremst náttúrulega bara erlendir ferðamenn sem hafa ekki komið og það náttúrulega þessi COVID-áhrif. Á síðasta ári fóru 1135 bílar að meðaltali hér í gegnum Vaðlaheiðargöng á sólarhring. Og eins og gengur á þjóðum landsins fólksbílaumferðin yfirgnæfandi en 96% þessara bíla voru fólksbílar. Eigendur rútu og flutningafyrirtækja hafa kvartað undan háu veggjaldi í göngunum og dæmi um fyrirtæki sem enn keyra Víkurskarð frekar en að fara göngin. Hafið þið náð þessum fyrirtækjum í viðskipti eins og þið vilja? Ja, við viljum meina það að séu allar að nota göngin og allir flutningabílar. Þetta voru þá kannski rútufyrirtæki sem að fastið var hátt en við höfum svo sem ekkit heyrt neitt meira og það stendur ekki til að lækka neitt verðið. Fjárhagslegt uppgjör Vaðlaheiðar ganga fyrir síðasta ár liggur ekki fyrir. Í 8 mánaða uppgjöri var tekjur samdráttur 57 milljónir króna samanborið við 2019. Hver verður niðurstaðan eftir árið? Hún verður væntanlega í samanhlutvalli og umferða samdráttur umferðinni. Þetta verður eitthvað 20% væntanlega lægri tekjur. Við skulum sjá veðurspá Sigurðar Jónssonar. Það eru norðlega áttir framundan hjá okkur, hæð búin að koma sér nokkuð vel fyrir hérna yfir Grænlandi og síðan höfum við veðakerfi suðaustur á landinu og þessi tvö kerfi ætla svona að vera á sínum stað næstu daga þannig að það er ekki annan að sjá að það verði áfram svona þessi norðanátt út vikuna. Og ef við lítum á Íslandskortið á morgun að þá er það norðaustanátt á landinu, hún verður svona kaldi eða stýningskaldi nokkuð víða en það verður hvassast á norðvestan til landinu og sérstaklega þegar líður á daginn að þá mun hvessa talsvert og við getum alveg séð hvassa veðri norðvestanvert landið og einnig svona á hálendinu. Nanns verður svona éljagangur landið norðanvert en þurft sunnan til. Handboltinn kemur innan tíðar, Ísland, Marokkó, stuttum 7 fréttatíma er að ljúka. 10 fréttirnar í sjónvarpi kvöld verða lengri í staðinn. Verði sæl. Nú er að hefjast bein útsending frá leik Íslands og Marokkó á HM Karla í handbolta. Taktu þátt í HM Quizzi OB á ob.is og þú gætir unnið 200.000 vildarpunta Æslandir. Áfram Ísland. OB. Risa útsala heimilistækja er í fullum